بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وعلى صحابته الطيبين رضوان الله عليهم أجمعين وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ka Ala Taalaa tentu, tentoo muumee be Ala miŋ ye, wo koolaa ka sali kiilaa ma, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Kiilaa miŋ mu annabiyo moolu labaŋo ti, kiilaariyaa moolu daasorondaŋo. Alamaa Ala Taalaa neema la a ma, a niŋ a la saahiboolu niŋ a la dimbaayaalu, aniŋ meŋ wo meŋ ye a siŋo loo wolu la siloo kaŋ, kabiriŋ luŋo la i be jaŋ luŋ miŋ na fo ka taa luŋ labaŋo na niŋ i be muumee beŋ na Ala yaa luŋ miŋ na تبارك وتعالى. Wo bee koolaa ka jamaa senemaa kontoŋ, baadiŋ ɲimmaalu, musilimoolu, alifaalu, ka i bee kontoŋ, kontondiroolu bee barakamaa la, meŋ mu musilimeyaa la kontondiroo ti, musilimoolu be ɲoo kontoŋ na miŋ na aljanna kono. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɲiŋ keta n ye seyoo baa ti ka beŋ ɲiŋ buŋ kono, miŋ mu Ala la buŋ ti ɲiŋ waatoo la, miŋ mu waati barakamaa ti, ɲiŋ tiloolu kono minnu mu tili barakamaalu ti, العشر الأخير من شهر الله الفضيل. Ka beŋ jaŋ miŋ mu n na ŋaniyoo ti, wo le mu ka kacaa n na diinoo la. Komiŋ alifaalu be a fo kaŋ ɲaamiŋ, a maŋ ke fitina wulindi ti, a maŋ ke coocoo wulindi ti, bari ka kesoo niŋ fuufulee bo ɲoo to, tooɲaa niŋ baataroo ye bo ɲoo to, ولتستبين سبيل المجرمين. Ɲiŋ kamma moo kuruŋolu niŋ kendoolu la siloo se bo ɲoo to. Wo le ye n bendi jaŋ, wo le ka n bendi jaŋ, wo le ye ɲiŋ karambuŋo loo jaŋ. Alifaalu minnu ye karambuŋolu loo ɲiŋ bankoo kaŋ, diina karambuŋolu, i bee ye a loo wo doroŋ ne kamma. Moo fanaŋ mana funti wo karambuŋolu kono miŋ nene ka fitina wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ. A bee be hayira janjandoo la, jaamilloo lem, koloŋ siŋo lem, tamare janjandoo lem. Moolu ɲaa be feeteriŋ wo le ka i faŋ ke ko i ɲaa te a kaŋ. Ɲiŋ ne mu jomoloo ti. I ka a fo ko haye, ɲiŋ miŋ fo a maŋ haaɲi baake walla baake. I nene ye muŋ ne fitina kuu ke? Mandinkoolu ka a fo le ko, buŋ na jani buka fo dabakoo. Moo niŋ a la dimbaayaalu bee be sabatiriŋ bankoo miŋ kaŋ, m maŋ a miira a be lafi la wo bankoo la tiɲaa la de. Abadan. Wo to moolu si i hakkiloo tenkundi. Cheikh Musa Jallo ye a fo le diyaamoo dati dulaa. Cheikh Tarawale fanaŋ ye a fo, moolu se tenkuŋ. I se a loŋ ko ntolu te fitina kuu to, aduŋ n te kele kuu to, n te maasiiba kuu to. Bari n na diinoo, n te wo tu la sanaarilaa bulu i ye sanaari a la. Abadan, n te wo ke la. Wo le ye a tinna ɲiŋ beŋ wulita, n na moolu minnu wuluuta diinoo kono, kiilaa niŋ miŋ naata. Kalabantewolu naata, i ye i buloo muta n bulu, i lafita i bondi la, n lafita wolu lelu murundi la naŋ. Wo dammaa lem, feŋ wo feŋ ti jee ɲiŋ doroŋ na. Aduŋ m maŋ a miira wo mu kasi ti de. M maŋ a miira wo mu kasi ti. Ɲiŋ doroŋ ne wulindi, minnu be tankoo bundaa la, i se a kalamuta wo ɲaama. Minnu be siiriŋ bankoo kaŋ, i se a kalamuta wo ɲaama. Aduŋ ɲiŋ mu n na dookuwo le ti, n te n foɲo la a la fo niŋ i ye n saaree de. N te n foɲo la a la fo n se n baadiŋolu kanandi, ka i murundi naŋ Ala la diinoo kaŋ جل وعلا. Ka i bondi Ahmadiyaa la jaloo kono. Ka i la jaloo bee fara, ɲandiŋo bee ye kana. Fo n se wo ke. N na mawduuo mu miŋ ti, n ɲaŋ na kacaa la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ahmadiyaalu i la kaafiriyaa la lankeneŋo, aniŋ daliiloolu minnu ye wo yitandi. Cheikh Omar Danso ye a fo jaŋ, حفظه الله, ko moo doolu niŋ i ko i ko ɲinnu mu kaafiroolu ti, i ka a fo i ye, i ka sali le, i ka wadani le, atolu ka moolu kaafiriyandi, minnu be saloo la jaameŋolu be i bulu. Kuu le ka moo ke kaafiroo ti, kuu le ka moo ke musilimoo ti? Moo buka ke keŋ na musilimoo ti wo ɲaama. Aduŋ i buka ke keŋ na kaafiroo ti tilikunte baa kiliŋ na. I be kuu le ke la i ye naa ke kaafiroo ti. Aduŋ moo te i kaafiriyandi la de. I faŋo ne be kaafiriyaa kuwo ke la, moolu ye naa a fo, i kaafiriyaata le. Ite faŋo ne ye kaafiriyaa ke i faŋ kuntu. I ye a ke i faŋ bala taama, i ye a ne basanjanikoo duŋ. Moolu ko, kaari ye basanjanikoo duŋ. Jumaa le ye basanjanikoo duŋ? I faŋ, ite le faŋo ye a duŋ. Niŋ i ye kaafiriyaa denikoo fanaŋ duŋ, moolu la a fo ko i mu kaafiroo ti. Wolu maŋ a ke, ite miŋ ye a dendi i ye wo duŋ, ite le ye a ke. Moolu ɲanta ka wo fahamu. Ahmadiyaalu, i balanta kuwolu le la diinoo kono, minnu ye a loŋ ko moo wo moo balanta a la, i maario ke ka kaafiroo ti. Nte miŋ be ali ɲaatiliŋo la bii, aniŋ ɲiŋ alifaalu, ntolu kiliŋ na wo kiliŋ na, m bi naa minnu fo la, miŋ balanta a la, i ye a kankula i neŋ kolomoo la, i ye a tafundi i sondomoo to, Moolu be loo la, i ye i la kaafiriyaa yitandi moolu bee la caw. Wo maŋ ke ko Ahmadiyaalu dammaa loŋ. N bi naa minnu fo la, niŋ moo-wo-moo balanta a la, i ye a fo i daa la ko ite maŋ laa wo kuwo ɲiŋ na. A be tafiri sondomoo kono. Moolu ye kisikisiroo ke, i maŋ laa njuru je, miŋ be ite fee, i be loo la i ye a fo ko ite maariŋo mu muŋ ne ti? I maariŋo mu kaafiroo le ti. Yoo, Ahmadiyaalu ye wo le ke. Niŋ wo nteŋ, moolu miŋ ka balaŋ ɲiŋ kuwo la, i jamaa baa maŋ karaŋ, niŋ a tara niŋ i karanta nuŋ, mantoo lallumoolu minnu safwatul khalqi ba'da al anbiya, wolu te loo la ka moolu kaafiriyandi minnu nte kaafiroo ti. Baawo wolu le ye hiinoo soto moolu la ka tambi moolu faŋo. Aduŋ moo miŋ ka a fo i ye ko i mu kaafiroo le ti, i ye a loŋ, wo maariyo ye i je kaafiriyaa le kono, wo le ye a tinna a ye a fo. Sokoniŋ lallumoo maata. Woto ali ŋa naa ŋa wo kumoolu ɲinnu ŋa i jiibee. Foloo foloo, Mirza Ghulam Ahmad. Kambandiŋo ɲiŋ miŋ ka fo Ahmad la kambandiŋo ne, m maŋ fo kambandiŋo ne miŋ mu Ahmad ti, m maŋ a loŋ. Ate le ɲiŋ fo a la kitaaboolu kono. A be safeeriŋ jee le, a la kitaaboolu kono miŋ maŋ ke kiliŋ ti. I ye minnu tarjama ka bo Urdu ka taa Araaboolu la kaŋo. Ate le ye wo a safee jee to ko, Kiilaa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, a maŋ ke annabiyomoolu labaŋo ti. Bundaa miŋ Cheikh Muhammad bota a koyindoo la jaŋ. Wo le ye a tinna lallumoo doo ye ɲiŋ fo miŋ ka Ahmadiyaalu wora, ka i waaɲaari, ka i tenkereŋ, ka i dete kuree. A ye ɲiŋ fo ko Ahmadiyaalu bundaa te i bulu ka ɲoo saboo warandi daamiŋ, niŋ a maŋ ke bundaa dantaŋ ti. Wo le mu Kiilaa maŋ ke annabiyomu labaŋo ti. Isa faata le, jihaadoo burukata le, jinoolu te keeriŋ, ɲiŋ ne mu i la bundaalu ti. I ka coocoolu wulindi minnu la. Bari kuwo doolu bi jee minnu i faŋo ye a loŋ i te soŋ na puru i niŋ moolu ye ɲoo saba wo la. Baawo Mirza ye wolu fo le, a faŋo ye wolu fo, wolu mu kaafiriyaa kumoolu. Moo miŋ ka a fo ko Ala subhanahu wa ta'ala, a ka siinoo le, a ka ɲina. A ka mistake le, a ka futuwo fanaŋ ke le. Subhanahu wa ta'ala. Diŋo be a bulu, a maŋ daa wo la ko bari, diŋolu be a bulu, a la kumakaŋo faŋo ne mu ɲiŋ ti. A la kitaaboo ti ka miŋ At-Tadhkira. A daa le ye ɲinnu fo. Ko Ala ka ɲina le, a ka siinoo le, a ka futuu le, bari Ala faŋo, biriŋ a be a mankutu la ko kal akhtubut. A be ko le ko ɲankaroo be ɲaamiŋ, Ala be wo le ɲaama. Ta'ala Allah amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Ɲinnu mu kaafiriyaa kumoolu le ti miŋ, niŋ moo-wo-moo ye a moyi, i ɲanta kiitii la moo miŋ la fo la miŋ ye a fo ko ɲiŋ de, niŋ a ye a tara a be ɲiŋ fo la, a maŋ ke ɲaamaatoo ti. I ye a loŋ ɲaamaatoo rufi'a anhu al-qalam. Niŋ a tara ɲaamaatoo wo nteŋ fo a be a faŋ bulu le, tana te a la, a ka ɲiŋ kumoo fo, wo maarii i be a konte la muŋ ne ti? Kaafiroo. Ka a fo Ala ka futuu, subhanahu wa ta'ala. Ala ko a namanaŋ nama ɲoo soto, soko a si diŋ soto. Mirza Ghulam Ahmad ye ɲinnu bee fo. Bari i buka coocoo wulindi wo la. I ka coocoo wulindi muŋ ne la? Ko Kiilaa maŋ ke khatamu annabiyyin. Ko Kiilaa maŋ ke annabiyomoolu labaŋo ti. Hadiisoolu naata ka muta saahibe jamaalu bulu. Minnu ye a loŋ ko itolu nte jamaa baa lem, Abu Hurayra, aniŋ Ibn Abbas, Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Abi Sa'id al-Khudri, Jubair ibn Mut'im, Amr ibn al-As, Thawban, aniŋ wolu niŋ i ɲoŋ doolu. Wolu bee ye a muta Kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam. Alfaazoolu maŋ kiliŋ daba fula, ana khatamun nabiyyin, la nabiyya ba'di. Ɲiŋ alfaazoolu naata fi Sahih al-Bukhari, wa fi sunani wal masanid, wa fi al-ma'ajim. A naata hadiisa kitaaboo noonoo bee to. Hadiisoolu sahayaata, lallumoolu ko mutawatirun. Hadiisoolu ɲiŋ naata naa ɲaa la, moo te a faniyandi noo la, abadan. Wo ɲaa wo ɲaa Mirza Ghulam Ahmad, a balanta ko Kiilaa le mu annabiyomoolu labaŋo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ntolu la moolu, komiŋ n ka diyaamu wolu le ye, aniŋ hakkilimaalu i si naa miŋ fitinandi noo. N bi naa misaalindiŋ ne dii i la. Kiilaa alayhi salatu wassalam, biriŋ a be bele la luŋ miŋ na, a maŋ moo tu bankoo ɲaadaa kaŋ, miŋ na mooyaa timmata, a kamalta, a la londoo kamalta, a hakkiloo timmata, miŋ ye Abubakrin Siddiq sii. A maŋ soto. Fo biriŋ Kiilaa beleta, a keta musilimoolu la khaliifoo ti, a ko le ko nte mu annabiyomoolu ti baŋ? A maŋ wo fo. Bari a ye miŋ ke, wo loŋ Cheikh Muhammad ye miŋ fo jaŋ. A ye keloo kankulaa Musaylamata ibni Habibin al-Kadhab. A ye keloo kankulaa kamma, a ye a kele fo a ye a faa. Wo to, wo saayiboolu bee, i la tabaqaatoolu, الخلفاء الأربعة، ثم باقي العشرة، ثم الذين بايعوا بيعة الرضوان، ثم الذين شهدوا بدرا، ثم من يليهم من المهاجرين والأنصار. Keebaamaalu aniŋ labaŋo, kiliŋ ne maŋ naa loo jee ka a fo nte mu annabiyomoolu. Wolu niŋ Mirza Ghulam Ahmad, jumaa le sutiyaata Ala la? N ka atolu le ɲininkaa. Mirza Ghulam Ahmad. Saayiboolu banta, taabiinoolu naata, a'immatun kibar. Minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i la taraajimoolu jiibee, i ka miŋ ke noo Ala ye batoo to, aniŋ i ye miŋ kafu noo ɲoo ma londoo to, i be a fo la ko ɲinnu nte moolu faŋo jaatoo ti. Wolu bee tambita jaŋ, i bee tuta Kiilaa la nooma, sallallahu alayhi wa sallam. Fo Junayd, a ka a fo ko, كل الطرق مسدودة إلا من اقتفى أثر رسول الله. Sila wo sila niŋ a si moo futandi noo Ala ma, tiɲaa bankoo kaŋ, niŋ moolu ke be diyaamu la i ye feŋ fo. I ka a fo ali kana feŋ ke, ali kana feŋ ke. Moolu be jaŋ luŋ wo luŋ. Wallahi, minnu ye a loo teŋ, i ka Supreme Islamic Council neŋ. Ite neŋ te kafu moyi la, minnu be maraliŋ kantaroo la bankoo kaŋ, minnu be a fo la wo le ko ali fata ɲinnu ma, ɲiŋ ne le mu n na diinoo alifaalu ti bankoo kaŋ. Ali nene ye a moyi i la le baŋ? Moolu be jaŋ minnu ye a loŋ kafoolu be looriŋ wo kamma jaŋ. Moo kiliŋ kiliŋ naalu be jaŋ, moo te ɲiŋ bankoo kaŋ moo kendoo, fo i si i daa tiliŋ i la, i ye i neŋ. I nene te taa wolu nooma, i ye a fo i ye ko, ali kana fitinoo wulindi bankoo kaŋ. Bari ntolu la a fo doroŋ ko fitnatul Qadiyaniyyin, ko ali maŋ ɲaŋ ka wo fo. Ali a loŋ ko n ali bee mu musilimoolu ti. Ali a loŋ m bee mu ɲiŋ bankuŋ na diŋ ti. Ali a loŋ ko fitina wulindoo miŋ be wo la, wo be koyiriŋ ne fer, miŋ ka loo ka moolu neŋ, ka bula i koomoolu la. Aniŋ ka kafu baa miŋ bankoo ɲaatonkoo ye a tomboŋ, ko ate le ɲanta mara la diinoo la. I ka loo i ka a oppose, kene baa to jiharan naharan. Kuma buka fo wo to. I ye a miira moolu maŋ ɲaŋ na i la siyaasa, i la politikoo, i ka a taamandi ɲaameŋ, i maŋ ɲaŋ na a korosi la baŋ? Ali fanaŋ ali korosiroo ke silaŋ. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n jeerindi tooɲaa la. Alamaa Ala ye n baluu tooɲaa kaŋ. N be moolu bee tentu la minnu keta sababoo ti puru ɲiŋ beŋo ye soto. Alamaa Ala ye n niŋ i joo hayira la. Moo wo moo dunta kuu la, domondiŋ warama, Alamaa Ala ye i sara a la. Alamaa Ala ye n bee so aljanna la. Alamaa Ala ye n na sunkaroo muta n na. N na saawantewolu, Alamaa Ala hiina la i la. هذا وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.